Ye a tafundi ɲiŋ sondomoo kono. A tafundoo sondomoo kono, i be a je la ko feŋ te jee miŋ hakamaayaata batoo la, miŋ ɲanta batuŋ na, niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Feŋ feŋ ka batu Ala tanoo, wo bee mu kuu kenseŋolu le ti, a maŋ ɲaŋ na batuŋ na. Bari siniŋ saama, i maarii le, tooroolu be tara la jee, yankankatoolu be tara la jee, siniŋ saama. A be wo ɲaama fanaŋ, ye a fo i neŋo la fanaŋ, ye a fo niŋ i neŋo la fanaŋ ko la ilaha illallah ɲiŋ, a la kaniŋ kuwolu i bulu, ye a fo niŋ i neŋo la, anduŋ fanaŋ ye a baara niŋ suufoolu la. A be a la baaroolu kono, ka liimaaniyaa Ala la subhanahu wa ta'ala, ɲiŋ sali waati luuloolu ka a londi. A be wo ɲaama fanaŋ, suŋolu ka suŋ, ka sunkaroo suŋ. A be wo ɲaama fanaŋ, ka jakoo bondi niŋ a tara naafuloo be i bulu, yaani a semboo be i la, a naafuloo be i bulu, a hakamaayaata i kaŋ fanaŋ puru ka a bondi, i ɲanta ka a bondi la. A be wo ɲaama fanaŋ, niŋ a naafuloo be i bulu, a semboo be i la, a jaata kendeyaa be i la, siloo be sooneyaariŋ fanaŋ, i ɲanta ka taa hijoo la le fanaŋ. Wo bee mu la ilaha illallah la kaniŋ kuwolu le ti. A be wolu kono fanaŋ, ka liimaaniyaa Ala la subhanahu wa ta'ala. Ka liimaaniyaa Ala la subhanahu wa ta'ala, liimaaniyaa la tunkuŋ mu tunkuŋ wooro ti. Wo le foloo foloo ka liimaaniyaa Ala, al imanu billah, wo le ka liimaaniyaa Ala la subhanahu wa ta'ala. Wo liimaaniyaa Ala la, wo ka fudiroo ke kuu naani ne la, komi lanlumoolu ye a fo ɲaamiŋ, alayhim rahmatullah wa hafidallahu al ahya minhum. A be wolu kono, al imanu billah, wo le ka liimaaniyaa Ala la, joŋo ye liimaaniyaa Ala la, wo ka kanindiroo ke joŋo bulu kuu naani ne la. A be wo kuu naani ne la, wo kuu foloo foloo, al imanu bi wujudillah. Wo le ye liimaaniyaa ko Ala be sotoriŋ ne subhanahu wa ta'ala. Ala mu mansoo le ti, a mu batu feŋ tooɲaa ti miŋ ye a loŋ ko a be sotoriŋ. A maŋ ke mansa ti miŋ ye a loŋ ko a be sotobaliyaa le daa to, hani. Ite liimaaniyaa ɲiŋ ne ko Ala subhanahu wa ta'ala a be sotoriŋ ne. Wo le foloo foloo ti. Fulanjaŋo, al imanu bi rububiyatillah. Ye liimaaniyaa Ala la ko ate le daarilaa ti subhanahu wa ta'ala. Ate le harijeelaa ti subhanahu wa ta'ala. Ate le faarilaa ti. Ate le balundirilaa ti, ate le balilaa ti, ate le diirilaa ti. Aniŋ wo tanoo, wo le mu liimaaniyaa kuwo le. Ala ko kiilaa ɲiŋ ne ko sallallahu alaihi wasallam, ali ye a muta, a ko, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. A ko kiilaa ɲiŋ ne ko subhanahu wa ta'ala, niŋ i ye ɲiŋ kaafiroolu ɲininkaa, i ye i ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko i ka i ɲoo saba ɲooyandi i la Ala la tooɲaandiroo to, i ka i ɲoo saba ɲooyandi jee, i ye a je ko Ala kiliŋ ka wo batu, wo be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo jaakaloo be wara baake, ko i ye a fo Ala la, komi i ye wo fo kiilaa ɲaamiŋ, i ka a ko, أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. I ka a ko, a fo duŋ, ite be aloolu muumoo bee tu, i be wolu bee ke la Ala kiliŋ dammaa le ti baŋ? Ntolu le ye ɲiŋ jalaŋ jamaa bakaroo miŋ ye a loŋ ko ntolu ka ɲinnu bee batu. Ite ko ntolu ŋa ɲinnu bee tu jee tu, ŋa Ala kiliŋ dammaa batu miŋ ye a loŋ ko a be santo. I ka a ko ba ɲiŋ mu jaakali kuu baa le ti. Ka ɲiŋ jalaŋolu bee tu jee, ka Ala kiliŋ dammaa batu, subhanahu wa ta'ala. I ka a ko mu jaakali kuu baa le ti. I ye a je ko ɲiŋ aloolu, ka wolu batu, aniŋ ka Ala fanaŋ batu, i ye a je ko wo maŋ ke baasi. A ye a tara Ala dammaa le ɲanta batu na, a dammaa le ɲanta kiliŋbaayandi la batoo to. Feŋ feŋ ka futa a ma ka bo batoo to, Ala be baareyaariŋ, a be jamfariŋ ite maarii la, ite miŋ ye kafundiroo ke Ala ma, aniŋ i ye miŋ kafundi a ma, a be jamfariŋ atolu bee muumoo la tu. Wo saabu kamma, a be ka liimaaniyaa Ala la, a be a la kaniŋ kuwolu to kotenke fanaŋ, الإيمان بألوهية الله. الإيمان بألوهية الله, wo le ko ka liimaaniyaa joŋolu la baaroolu la minnu ye a loŋ ko Ala ye a sariyandi joŋolu kaŋ ne, a te daa la joŋolu ye, i ye baara wo baaroolu la, i ye wo baaroolu ke joŋ kiliŋ ye niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. A be wo baaroo kono كالسجود والركوع والذبح والنذر وغير ذلك. A be wo baaroolu kono ka sujud. Sujudoo mu baaroo le ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a farayandi a la joŋolu kaŋ, a te daa la joŋ kiliŋ ye. I ye sujudi joŋo ye na a te daa la fereŋ. Wo le tinna kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, a ko niŋ a tara nuŋ a be yaamaroo ke la moo ye, puru a ye sujudi moo ye nuŋ, deŋ nuŋ a si musoo yaamari puru a ye sujudi a keemaa ye, muŋ kamma a keemaa la hakoo waroo a kaŋ. Bari a ko sujudoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala batuŋo leŋ, a be joŋolu la baaroolu le kono miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a ke la feŋ ye, niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. A be wo baaroolu fanaŋ kono miŋ ye a loŋ ko joŋolu ɲanta Ala kiliŋbaayandi la a la ɲiŋ baaroolu to, kanateeroo. Moo maŋ ɲaŋ na kanateeroo ke la feŋ ye, niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Wo le tinna mooroolu miŋ ye a loŋ ko i ka moolu yaamari puru i ye siisewolu faa, walla saajiyolu, walla wo niŋ wo tanoo. N si a loŋ ko wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu deŋ ɲoomaroo ti Ala fee, subhanahu wa ta'ala. Andu Ala duŋ ko, إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Ala ko, kumoo mu miŋ ti, wo leŋ ko, moo wo moo ye deŋ ɲoomaroo ke Ala ma subhanahu wa ta'ala, إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Moo wo moo ye deŋ ɲoomaroo ke Ala fee subhanahu wa ta'ala, kuu to miŋ ye a loŋ ko, wo kuwo be hakamaayariŋ Ala le ma le subhanahu wa ta'ala. I maŋ ɲaŋ na feŋ kafu la Ala fee wo to, i si a loŋ ko Ala ko a ye arijanoo haraamuyandi ite ye ne puru ka duŋ a kono. A te daŋ na wo la de, ومأواه النار. I la jii dulaa, i la tara dulaa, siniŋ saama, wo be ke la dimbaa le kono. Ala ko, وما للظالمين من أنصار. Faŋ tooɲandirilaalu, siniŋ saama, deemaarilaa te wolu ye. Woto saabu kamma, n ɲanta a loŋ na ko, kanateeroo, domandiŋ ne baŋ, waramaa le baŋ, a be kuwolu le kono miŋ ye a loŋ ko, a ɲanta ke la Ala dammaa le, subhanahu wa ta'ala. A be wolu kono fanaŋ ka tawoo taa, i maŋ ɲaŋ na tawoo taa la feŋ ye, niŋ a maŋ ke Ala ti, subhanahu wa ta'ala. Naam, a be wo kono fanaŋ ka liimaaniyaa Ala la subhanahu wa ta'ala, wo te tooɲaa noo la, a ka kanindiroo ke joŋo bulu miŋ na, wo leŋ ko fanaŋ, naaninjaŋo, wo leŋ ka liimaaniyaa Ala la subhanahu wa ta'ala, niŋ a la toolu to, a ye a faŋ mankutu miŋ na, aniŋ a la mankutoolu to, a ye a faŋ mankutu miŋ na, ka bo a la Qur'aanoo kono, aniŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye Ala toolaa toolu miŋ na, aniŋ a ye Ala fanaŋ mankutu mankutoolu miŋ na, ka liimaaniyaa wolu kuwolu mumoo bee la tu, من غير تحريف ولا تعطيل، ومن غير تكييف ولا تمثيل. Wo liimaaniyaa i be wo ke la ɲaadii? Wo leŋ ko i be liimaaniyaa Ala la subhanahu wa ta'ala, liimaaniyaa la miŋ ye a loŋ ko a la toolu to aniŋ a la mankutoolu falindiri te jee. Ala ko subhanahu wa ta'ala, Allah, a too mu wo le ti Allah, kana a fo ko a too mu Allah le ti, ɲiŋ too doo niŋ ŋa wo dii a la, wo le be beŋ na a fee ka tambi Allah la, hani. Ala ko subhanahu wa ta'ala, buloo be a la le, buloo be a la le, a la buloo be ɲaamiŋ, Ala le be londiŋ wo la subhanahu wa ta'ala. Ite maarii ɲanta a tafundi la ko Ala subhanahu wa ta'ala buloo be a la le. A be wo le ɲaama fanaŋ, Kiilaa ye Ala mankutu miŋ na subhanahu wa ta'ala, a ko Ala ka jii naŋ suutoo talaa dulaa sabanjaŋo fo ɲiŋ duniyaa saŋo to ɲaa. A ka a fo ko, jumaa le be kafaroo ɲini na m bulu, ŋa kafaroo ke a ye? Jumaa le be n daani la, ŋa a so? Aniŋ wo tanoo, m be laa la wo mumoo bee le tu, n te ɲininkaaroo ke la, a ka jii naŋ ɲaadii, niŋ a be jii la, a ka tara ɲaadii? Ɲininkaari maŋ ɲaŋ na tara wo bee to, i ɲanta liimaaniyaa la ko Kiilaa ye yamari ɲaamiŋ, alayhi salatu wassalam. Ɲiŋ ne kuu naanoo ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ joŋ ka liimaaniyaa Ala la, ɲiŋ a ka wo le kaniyaa a bulu puru a ye tara liimaaniyaariŋ ɲiŋ kuu naanoolu. Liimaaniyaa la tunkuŋ fulanjaŋ, wo le الإيمان بالملائكة, ka liimaaniyaa ko malaayikoolu fanaŋ mu Ala la joŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko ate le i daa. A maŋ ke a la musoolu ti, a maŋ ke a dimmusoolu ti komiŋ Araabu jaahili foloolu tarata nuŋ, i ka a fo ɲaamiŋ, i ye Ala mankutu ɲaamiŋ, ka a yitandi ko malaayikoolu mu Ala la, yaani, Ala diŋolu le ti subhanahu wa ta'ala, a maŋ ke wo ti. Ala daafeŋolu le subhanahu wa ta'ala, Ala daafeŋolu le. وجعلوا الملائكة، وجعلوا، aayoo ɲaadii? وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. I ye moolu miŋ ye a loŋ ko i ye malaayikoolu muta Ala la, yaani musoolu ti, Ala dimmusoolu ti. Woto ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta a tafundi la ka a je ko malaayikoolu mu Ala la joŋolu le ti, a maŋ ke Ala dimmusoolu ti, wo niŋ wo tanoo. Aniŋ fulanjaŋo fanaŋ, liimaaniyaa, الإيمان بالرسل, i ye liimaaniyaa kiilaariyaa moolu la. I bee mu moo tu, ka bo Nuuhu la alayhi salatu wassalam, ka naa fo kiilaariyaa labaŋo miŋ ye a loŋ ko kiilaa moo ti naa, a koolaa miŋ keta Muhammad ti alayhi salatu wassalam, ate le mu kiilaa ti miŋ ye a loŋ ko a ye kiilaariyaa daafaa le, kiilaariyaa, a kiilaa la bundaa, ate le a sorontaŋo ti, a soronta le, feŋ te naa kotenke ate koolaa. Aniŋ a naaninjaŋ kotenke, luulunjaŋ, wo leŋ ka liimaaniyaa Ala la kitaaboo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le jindi naŋ a la kiilaariyaa moolu kaŋ. Ka liimaaniyaa a la, kuwolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be sotoriŋ. Ɲiŋ bee mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka kanindiroo ke joŋo bulu, niŋ a ka liimaaniyaa Ala la, fo a si soŋ ɲinnu mumoo bee la tu. Wooronjaŋo wo le mu ti miŋ ye a loŋ ko, yaani, ka liimaaniyaa الإيمان باليوم الآخر. Ka liimaaniyaa, luulunjaŋ wo le miŋ, ka liimaaniyaa alikiyaama luŋo la, subhaana, ka a yitandi ko alikiyaama luŋo be soto la, baaɲaa te a la. Wo leŋ luulunjaŋo ti. Wooronjaŋ الإيمان بالقدر خيره وشره. Aniŋ ka liimaaniyaa fanaŋ Ala la laɲinoolu la. A kayiramaa baŋ, yaani a jawumaa baŋ, ka liimaaniyaa, niŋ Ala la ɲiŋ teema kuu ye i soto, i si a loŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a safee i kunna le ko a be i soto la le. A te bayi la muk fo a si i soto. Woto niŋ i ye sabari wo kaŋ, Ala si i joo baraaji la miŋ ye a loŋ ko a dammaa le be a londiŋ wo baraajoo ɲiŋ hapoo la. Amma niŋ a ye i jarabi, i ye jaraboo ɲiŋ, i ye a faliŋ, i ye a ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a je ko moolu la le ka niŋ wo tanu, i si a loŋ ko ite maarii, i ye Ala sooki ɲiŋ teemanto le. Woto moolu si a loŋ ko ka liimaaniyaa Ala la ɲinoolu la, a diimaa ma walla a jawumaa, wo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a waajibiyaata joŋolu kaŋ ne, bari a be tunkuŋolu le kono ka bo liimaaniyaa tunkuŋolu kono miŋ ye a loŋ ko joŋolu niŋ i liimaaniyaata wo muumee bee la tu, siniŋ saama, aniŋ kuu kotoolu miŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ misilimeyaa la, misilimeyaa la tunkuŋolu ka liimaaniyaa aniŋ wo tanu, siniŋ saama Ala si i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be i soolu kunnadiyaa la duniyaa jaŋ aniŋ alkiyaama.